Got a confession about her creation. She's a good definition of a beautician. She loves me passion and give me direction. Anekile. Yiza. Come, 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 Ken. Yhu mama, isonka uphakile. Ewe sisi ndiphakele wena. Udiliva phela kuyamfuna lo muntu mara kodwa Uzomfumana mamtshango mntwana mani kunini ndikuxelele Deliver, malume, deliver. mani mani siyaphuza mani Thembisi mina malume ngithi kuwena siphuze la kodwa ngifuna lo mntana. Let me tell you what I experience. They say they wanna wipe me out. They will never succeed. Vulani vulani kusekhaya apho vulani vulani apho kusekhaya apho. African queen. Oh, she's my African queen. Oh, I like the African queen. Oh, African queen. Nihambe kahle, bye bye. Saphi malume? Malume unsaphi? Unsaphi malume? Malume. Unsaphi malume? Malume. Unsaphi? Oh, uqalile lo mntana. Mani mani. Angumfazi awufunanga. Awu, siyabonga malume. Malume, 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 malume. Anekile. Fumi! Fumi! Hayibo, akekho lo mntana. Fumanekile! Fumanekile! Ntoni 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 ntoni. Fumanekile akekho apha. Hayi hayi asinangalala apha ngendaba kafumanekile. Akekho ufumanekile, silala njani engekho ufumanekile? Njani ulala njani engekho ufumanekile Nkosinathi? Hayibo. Molweni nosisi. Khange umbone ufumanekile. Hayi bo uphi umntana ngeli xesha? Ngalale nosisi endlini ufumanekile. Hayi bo nam ndivuke ndatshayela apha ekuseni khe ndimbone. Wenze ntoni ngaloo nto? Oh hayi nosisi. Hayi baba ufuna nasemapoliseni enikoloko nohlala nje. Oh, Thixo wam seyithini ngoku le nto? Hu ingxolo soloko ilapha. Nala malume alapha ke uselayo. There comes the story ngoku umntana ulahlekile. Oh, don't mind them. Oh, I wonder lo mntana uphi? Ayikho indawo endingavela ngamkhangela kuyo bawo. Uphi lo mntana? Oh, Nkosi yam, Thixo wam. Oh, bawo. I wonder uphi lo mntana, Nkosi. Oh, Nkosi yam, I wonder uphi. Ndizoqala ngaphi umkhangela? Nkosi yam, uphi lo mntana? Monisa ngaye. Monisa ngaye. Yosali anonangai. Mwinda na bombo. Yonde winda Namona kemo na yo. Monisa ngaye. Bopelo na ngai ozali nkolo na nga yozali yozali wanga yo. Monisa ngai. Ya, isikhathi sokuthi upheke manje. Hamba upheke. Yazi imbiza, pheka, pheka. Ya. Ngeke uphekile. Hayi, hayi, thula. Ngikhokhile lapha kumalume wakho. Yho! Ah, Ndiyeke, ndiyeke. Mina ngumkhwena wakho, I'm your husband. Ehhe. Uzukhala. Uzukhala. Khokhile, ngikhokhile, ngilobolile mina. Yhu, yhu. Naku, Utheni yena makavule? Kulapha. Utheni yena makavule? Makavule ndayiqhaqha le nto. Ntombam, kanene ngubani igama lakho? Fumanekile Ndlovu tata. Fumanekile Ndlovu. Umama kho kanene ngubani igama lakhe yena? Nomathemba Ndlovu. Nomathemba Ndlovu. Inamba yakhe yiyo le 0794373479. Okay, mandimfowunele ke ntombam ndimxelele uba uhleli nam apha. Hello? Hello. Ngumama uNomathemba Ndlovu lowo? Yes. Mama uNomathemba Ndlovu, uthetha noDetective Mabhena, ndiseKhayelitsha Police Station. Ewe mama, ndifowuna malunga nentombi yakho. Oh, ufumanekile? Ewe mama, ilapha kunye nam. Ungafika after i-30 minutes mhlawumbi? Hayi, ne-hour ilungile mama, kodwa efika apha e-trauma room. Thixo wam. Oh, bawo. Oh, bawo. Oh, Nkosi ndiyabulela. Ufumanekile. Oh, Nkosi yam. Ndichafamba ndega, gara ndichifunga moyo wako wakabata moyo wako ndiri ndega, ndichafamba ndiri ndega, kambata moyo wangu wakabata moyo wangu ndati ndiri ndega, oh ndiri ndega, wandishandura kaviri, ndichafamba ndiri ndega, wakabata moyo wangu ndiri ndega, wandisiya ndiri ndega, wakabata.